Ine ngati Lighton Mangochi, activist wa zaka zino, kunyauda koseku kubolobosha English ndi sukulu za Katolika zimene tinaphunzira kudzera pa Mangochi boma ku St. Augustine 1, St. Augustine 2, St. Augustine 3. Iyo zinali sukulu zomangidwa ndi mpingo wa Katolika. Amalawi lero lino tikudabwa kuti Archbishop Thomas Nsusa akulankhula zokhudza ripoti la ndege la feki la imfa ya Chilima ndi anthu ena 8 ku Chikangawa. Moses Kunkuyu akubwera kayama mwemmo wanji kaya akubwera nkumaza yankhula kunena kuti Archbishop Nsusa asiya kukhulupirira azibusa anzake amene anali mu commission of inquiry. Ndizibwana kwambiri Moses ndiwe chitsere kwete, ndiwe chitsiru Moses kumene uliko, ndipo chikhala chodziwa sibwezi utabwera nkuyankhula motsutsana ndi Archbishop Thomas Nsusa. Iwe ndi mtakati nambala 1 ulankhule kumene unayika black box, utalankhula kwatola nkhani mdziko muno kunena kuti black box ili pamalo obisika abwino nthawi ikakwana iperekedwa. Bwanji simunapereke ku commission of inquiry kuti timve ma recordings amene ankachitika pa nthawi imene ankachitika ngozi. Moses Kunkuyu musamadumbwe pali chiyani chimene munganyadire pa usogoleri wa Chakwera inu nosa MCP. Pali chiyani chimene munganyadire chimene mungaroze pa usogoleri wa Chakwera kuchoka 2020 mpaka lero ndi chiyani? Kodi mwayiwala Amalawi tu ali nazo mutu mwampanga zingati Chilima asanamwalire zitonzo. Ulendo omalizira musanantume ku Tanzania, musanantume ku Korea, munkachita kumulondalonda kupita ku Tanzania. Chimwendo banda ali kutu cheru kumvetsa kumamuyang'ana Chilima ngati mwina ni kamwana kake. Zimene zati maziona khalidwe loyipa Achakwera anachita unena live show kuti inetu akakanisanga malinga nchi malamulo achipani. Ndikayima nzaka apangana naye amatuma ampingo Chakwera kuti kambiranani ndi Chilima ine 5 years yoka, Chilimazo 5 years anakomedwa. Achakwera ndi munthu osayamika, Chakwera ndi munthu osayamika. Andi ineyo ndidanena kuti ripoti ili lituluke apa ndila feki chifukwa commission of inquiry icha ndinayichera. Inetu nakaponda pamene padagwera ndege ya Chilima andi akamanena kuti mtengo zimango ndifaniza history ya kuthambani. Kantengo akunena kotu osafanana osaposa mkono wangawu. Kantengo kongochita kochoredwa chifukwa chindege chichani makeji ambiri. Chilima payekha ndi anthu aja anali makeji ambiri. Force of gravity inakakhala yoopsa pamene paja tinaponda pa chidotidoti. Amalawi nthawi zina kuyankhula zinthu zoona ndi chilungamo. Inu amene mapangisa press briefing lero zitsiru mukuzicha ndinu amipingo inu. Mpingo wanji wopanda introduction ndikuthokoza iwe ntulangani unafusa fuso kuti ni mpingo wanji kuchita manage ukaitanisa press briefing ndikulankhula malo aja ndi hotelo ndalama zambirimbiri awapasani ndani ndalamba zachoka kwa ndani athakata amenewa. Palibe tuchonyadira MCP, palibe. Muone even background patangotuluka ripoti lija anthu asiya kuvala uniform za MCP akuchita manyazi amakuwida amaendo wa uyo ndi maina aja madziwa. Amalawi ino Archbishop Nsusa musanjenjemere wina aliyese. Lankhulani kuzoona
Komanso Bishop Martin Ntumbuka ndimakunyadirani kwambiri mukamayankhula mupitirize kunena chilungamo. Bishop Ntumbuka pitirizani kuti yankhula chilungamo m'machalichi. Lalikirani anthu zoona zake. Chakwera ndi wolephera. Ntchito zambiri zimene ankachita Akatolika, masukulu, zipatala, Kamuzu Banda anapangira. Kamuzu Banda mukati mufufuze mu history sana mange masukulu okwana wose awa ndi Akatolika. Chitukuko chimayamba ndi Katolika. Amalawi musa